Hello, tanurtem koma lir, nenok ajak junga lir na, amanger nenok ajak junga dang alitsü, onok tesayurtema kanga dang junga lir, aser nenok achirutsü yongya süta sarasadema atar. Tamasa nenok ajak dangi anepdang tajung den, Yisu Khrista temeim den, küm tasen salem metetdaktsür. Iba 2021 küm tenzüker tanü agi anogo semer ka apuba tashi, Tsüngrem tajungsangi asenok ajak anema toktsüogo, iba asoshi kanga dang pelar Tsüngrem nem tenüngsang agütsür. Tanü asenok den ni nenok dang shinüba o kaji kechi ta süra bangla, tashi angaba tanur. Asenok ajak ya Tsüngrem chirtem lir, aser pai asenok ajak meimer. Kechiba süra bangla, asenok ajaki pa dang tashi angar iba yongji Tsüngremi asenok ajak dang kanga dang meimer. Aser asenoki pa den teti, pa o nung jajar bangla tatembang tashi pai meimtsübaji shia lir. Anungji asenoki kodang Laishiba nung reprangdangdir, Temeshi Lai nung tashi angaba taküm aika asenoki angutsü. Item rongnungi tanep ni nenok den lemsatepba kaji, yangi Lipok tapu 37 nung kodang asenoki reprangdir, yangji Yosep taküm otsü asenoki kanga dang jangja shia angutsü. Aser Yosep ya kanga dang tashi angaba tanur ka liasü, aser pai ane koshia tebui kechi ashi ibaji anga liasü. Aser Yosepi ken mapang ka nung, pai pongmang ka pongmang, aser iba pongmangji alu ka nung parnok tsükjung benia liasü. Aser pai nang tsükjungji indang indang anokdak, aser titi nunger tsükjung jagi ibaji apudaka külema liasü. Aser ano tanabuba nang ano maneni Yosepi pongmang apongmang, aser ibaji ane ita aser petinutemi pa külema pai ibaji mungmang. Ta aser külen liaoba mapang nung, ano tebui pa nem sentsüprang aketba tulaka pa nem renemtsü. Ano ibaji ngurer külen titi nunger parnok ter ka liasü, parnoki pa kanga dang semba. Ta liaoba mapang nung kena anogo, Yosep dang tebui, niti nungertem shikümleni san anükiogo, anungji parnok junga ali mali, nai wagi reprangdang ta shi. Anungji pai tebui ashiba anga pelasü ta, parnok koba len lir ta titi nunger bushiyonga ao. Aser ochi ta nung pa aru yangudang titi nungertemi pongmang pongmang sangdo arudar ta parnoki pangjentep. Aser külen parnoki pa teptsüsa asoshi pangjentep saka titi tambusangi kechi südi saka ya kenu anungji ni pa kümzüktsü ta pai pa mulung nung bilem. Aser külen parnoki ongkong ka tur külen Yosep yangji ayu. Ta aser külen pa yur külen parnok chiyungtsü mendang, parnoki Ishmael nungertem shishilemba kar aru yangu. Aser parnoki jembiteper külen Yosep ya sembak metsüyong pa ayok. Ta aser külen pa Egypt tonga bena alu. Aser külen ano Ishmael nungertemi Potiphar dang Yosep ya ayok. Aser külen Potiphar iba ki nung kanga dang jangartema, kibur ashiba anga, kanga dang tashi anga ali. Pa ya kanga dang tashi angaba tanur ka liasü. Aser külen pa kodang tain kümao, Yosep ya kanga dang tebur ajung, aso ajung kanga dang tajung, aser mapa ajak nung tatangshi tanur ka liasü. Ta liaoba mapang nung, Potiphar tebutsü yagi pa den mapa tamajung inyaktsü asoshi bilem aru. Anungji pa iba tasaji asa, saka Yosep ya kanga dang Tsüngrem akümtsübuba tanur, aser tashi angaba tanur ka liasü. Anungji Potiphar kinungtsü nungi pa jinao, idangji Potiphar kinungtsü ano tesülen, pai kü dak mapa tamajung inyakogo ta aser Yosep ya tepok dak jail ki nung ayu. Ta aser külen jail ki nungji lia, ano jail nung tepokertemi pongmang pongmangbaji ano maneni Yosepi ajuda ratetja liasü. Aser mapang ka nung Pharaoh chuba yagi pongmang apongmang, aser Egypt lima nung alir ajak dang iba pongmangji ratettsü asoshi shia liasü. Saka shinga iba pongmangji meratetet. Anungji tesüsa tepok dak alitem kari, tepok dak Israel nunger ka lir, aser pa jagi pongmang kanga dang junga rateter ta Pharaoh dang ashi. Aser külen Pharaoh iba tepok dakji yoker Yosep aniarudaktsü aser pa pongmang ajak ashi. Aser külenji iba pongmangji Yosepi kanga dang jangja ratettsü. Aser ne yimli küm tenet kanga dang yimji yimdong nung alitsü, saka küm tenet iba maji alima ajak nung ayaora ataloktsü ta iba pongmangji Yosepi ratetja liasü. Aser iba mapang nung Pharaoh chuba mulungjang nung tesümang ne tepela agi asüng. Anungji pai Egypt rongsen ajak madak Yosep ya chuba asütsü shimtet. Aser iba mapang nung sentsüprang aketba Süshi, pa nem semtsü aser tukong nung honzük azüktsü. Aser Egypt lima nung kanga dang chuba menden nung merna kümtsü, iba amaji Yosep ya shimtetba asenoki kodang Lipok tapu 37 nung to züngdir kanga dang jangja angutsü. Anungji tanurtem, kechiba Yakober chir ya parnok 12, na 12 rongnung Yosep ya ka lir. Par 12 rongnung kechiba Yakob tebui Yosep ya kanga dang meim ta süra bangla, Yosepi kanga dang tashi anga anogoshi tsübur akümtsübo, aser tashi anga tebui wang ta asüdang aor, arung ta asüdang arur, iba amaji aliba ajanga tebu Yakob yagi Yosep ya kanga dang meim, aser pa nem sentsüprang akaba tulaji renemtsü. Iba amaji shirnoki Tsüngrem peladaktsür, shirnoki Tsüngrem ya shiba angar, aser tsübur inyakang ta asüdang inyaker, lesson bushiang ta asüdang bushir. Iba ama tanurji Tsüngrem ya meimer aser tsürabur iba amaji meimer. Asenoki kodang Ephesia tapu 6, 1 nungi 2 nungto kechi zülua lir, nenok ajak tanurtemi meteta lir. Aser iba lai to, tanurtem Kibuba nung nenoki pei tsüburtem dang tashi angang, kechiyong aji tim, na junga alitsü aser alima nung arishi alitsü asoshi, netsü aser nübu akümtsübuang ta shia lir. Süra bangla na junga alitsü asoshi, netsü aser nübu akümtsübutsübaji kanga dang tim lir. Tanurtem, nenok ya sener mesener? Shinga ya mesener na, ni ya mesener. Iba amaji shiba takümi, tsürabur shiba anga Tsüngrem akümtsübua lidir, iba lima nung ya jangartema alitsü, aser anogoshia pa takümji pela alitsü. Süra bang Yosep ya koda ser chuba menden nung amentsüsa aküm ta süra bangla, Yosepi anogoshia Tsüngrem ya shiba anga, aser Tsüngrem den jaja, aser pa kechi nung lidir liakasa kibur ya shiba anga, Yosep taküm ya nenok ama yipten tajung nung pa memejang, ki tajung nung pa mali, pa kari tajung nung mener pa mejaja. Saka pa koba tia nung lidir liaka item ajak nung Yosepi Tsüngrem bilemtet, aser Tsüngrem ya shiba anga, aser kibur ya shiba anga. Anungji pa tatem nung iba ama chuba menden nung jamen. Anungji Laishiba nung alibaji, ibaji kü masü, saka shirnoki tsübur dang tashi angadir, pa iba lima nungi arishi talang alitsü na, aser na inyakba ajak nung temoatsü alitsü ta Ephesia tapu 6, 1 nungi 2 nungji ashir. Ano tanabuba nung süra bang Yosep ya koda ser iba amai moatsü, aser pa iba amai ajungko ta süra bangla, Tazüngkunem 12, 26, 27 tukodang asenoki züngdir yamai shia lir. Ajang tanü ni nenok madang temoatsü ka aser atak atem ka yutsür. Tanü ni nenok nem agütsüba Kibuba nenok Tsüngremi melaba nenoki angara temoatsü asütsü. Saka Kibuba nenok Tsüngremi melaba mangai, tanü ni nenok dang melaba nungi meyipa ora, nenoki memetetba tangar tsüngremtem külema pa sülen anitakra atak atem alitsü. Iba amaji Laishiba nungji shia lir. Anungji, shibai Tsüngremi ashiba angadir paji moatsütsü ta Laishiba nungji shia lir. Aser shibai pa ashiba mangalir atak atem, atak atem tetenzü. Na inyakba ajak nung amajok asütsü, kecha nunga temoatsü malitsü, aser tanurtem tatem nung ne takümji takidak makaba taküm iba nungji atak atem ta ajar. Anungji tanurtem anogoshia pei tsübur dang tashi angatsü, aser ne dang nungi taimba purtem dang tashi anga, iba amaji anganitakra bangla, Yosep amaji na moatsütsü aser na ajungkettsü. Yakümküm tepiyong asenok school-i wai liasü saka yakümkümbo asenok school-i moi, pei kidang dang mener lessontem agia, iba amaji online nung dang exam agüja arogo. Aser amanger takümküm yakta dang school tenzüktsü. Asenok ajaki kanga sarasadema tatar. Aser kodang school tenzükdir, ne tsübur shiba angatsü, mobile phone amajok nung mamshitsü, ne tsübur mejangang ta asüdang mejangtsü, sakang ta asüdang saktsü, aser ni nunger aser niti nunger ashiba anga, iba amaji lessontem moshia bangla, Tsüngremi na ajungkettsü. Yosep taküm nung ya, asenoki kodang reprangdangdir, sentsüprang akaba tula anaben semtsüba nenoki tanep angashiogo. Tebui pa nem ken renemtsü, aser Pharaoh chubai ano pa nem ken semtsüba, aser tukong nung honzük azüktsüba asenoki nguogo. Anungji shiba tanui ta shiba anga, tsürabur shiba anga angar, pa takümji chuba menden nung ken iba amaji amentsü. Aser Tsüngremi pa moatsütsü, aser Tsüngremi pa ajungkettsü. Anungji küm tetenzük nungi nenoki tsürabur ashiba anga, pei kidang tashi angatsü, class nung tesayur ashiba angatsü, aser iba amaji koba jaka nung lidir liaka, Tsüngremi ashiba nga ne taküm lir bangla, Yosep taküm amaji pa alar tia nung, tangar dang ayok, tangar kidang kili ali, saka sa tatem nungba chuba menden nung abenba ama, kena anogo na ajungkettsü, aser Tsüngremi na moatsütsü. Anungji ano koshia Tsüngrem dang sarasadema, tashi angaba, tanur kaka iba 2021 küm, tetenzük nungi asenok ajak alitsü merangdi ta tanep iba o ajanga tanurtem ajak ayongzüker, Tsüngremi tanurtem ajak moajang. Amen.